кажуць, калі у сям'і будзе лад і згода, то і наогул у краіне заўсёды будзе лад і вельмі добрыя настроі. Таму, калі ласка, прыміце вось такія дажыначныя падарункі. Гэта збожжа з нашых маладзечанскіх палёў. Калі ласка. Ужо з раніцы ў Ляхновічах сустракалі гасцей з усяго раёна. Шчырыя прывітанні, каравай, песні, настрой ва ўсіх выдатны. Праз імправізаваныя вароты удзельнікі свята адправіліся да цэнтра аграгарадка, дзе гаспадаркі раёна прадставілі свае падворкі. Да задачы падышлі крэатыўна і з гумарам. Тэатралізаваныя нумары, касцюмы, песні, прыпеўкі, а на сталах шчодры ўраджай і пачастункі. Усе імкнуліся паказаць і пахваліцца, чым багатыя. Хозяйство Ехимовщина Агро. Представляем наших девчат. Если вместе мы едины, значит мы непобедимы. А чем гостей угощаете? Всякими яствами, сладостями, вкусностями, мяской, колбаской. Запрашаем вас до нашего стола. Калі ласка, падыходзьце, пробуйте ўсё. Усё свое, домашнее. У Ляхновічах да свята падрыхтаваліся. Населены пункт добраўпарадкавалі, правялі рамонт дарог. Очень много асфальтировано улиц агрогородка Ляхновичи. Сделана детская площадка, школа сделана, да, очень поменены все окна, сделан сад. Ну, много сделано всего. В основном сделаны дороги, прилежащие дороги к Ольхновичам, и в деревнях, которые входят в сельсовет Ольхновичи. Там же тоже было много сделано всего. Кірмаш – неад'емны атрыбут дажынак. Тут можна было пакаштаваць прадукцыю прадпрыемстваў раёна, набыць сувеніры, смачна паабедаць. На маладзечанскія дажынкі прыехалі і госці з Вілейскага раёна. Мы находимся в Минской области, Вилейский район, деревня Дуровича. У нас пока небольшое поле, но собираемся расширяться, делаем вот свечи, аромасаше, мыло делаем, собираем наборчики, букетики, то есть такие, все лаванды у нас. Покупатели подходят? Да, узнают. У сімвалічным шэсці па цэнтры аграгарадка прайшлі прадстаўнікі гаспадарак раёна. У калоні галоўныя героі свята, камбайнеры, вадзіцелі, аграномы і іншыя працаўнікі на чале з кіраўнікамі гаспадарак. Галоўная падзея цырымоніі ўзнагароджання. Сёлета па выніках уборачнай кампаніі у тройцы лідараў ААТ Гарадзілава, філіял аграфірма Лебедзева, РУП Мінскэнерга і маладзечанскі райаграсервіс. Хочу поблагодарить всех работников сельского хозяйства. И даже, знаете, сегодня не только сельского хозяйства, потому что помощь в организации уборки селу оказывали и промышленные предприятия, и медицина, и милиция, и торговля, и общепит. Поэтому я благодарен всем. Что касается результатов, то средняя урожайность по району у нас в этом году превысила 40 центнеров с гектара. Мы собрали урожай на 6% больше, чем в прошлом году. Ну, если честно, рассчитывали немного еще на лучший урожай, но, к сожалению, погодные условия, июль, август, когда у нас прошли ливни, когда прошли сильные ветра, немножко испортили нам общую урожайность. Но я уверен, что в следующем году, благодаря тем усилиям, тем затратам, которые мы с этой осенью уже вносим в сельское хозяйство, благодаря настрою наших работников сельского хозяйства на работу в этом году и в следующем, я уверен, что в следующем году у нас будет больше урожая. Безоговорочным лидером в этом году, наверное, уже не в первый раз, он является Городилова, поэтому я хочу особую благодарность высказать работникам этого хозяйства и, конечно, руководителю Дмитрию Николаевичу Громовичу. Благодаря его грамотному руководству это хозяйство достигает результатов, которые заметны и на уровне области, и на уровне республики. И если брать урожайность этого хозяйства, то в этом году оно превысило 73 центнера с гектара. Это достойный результат, которым может гордиться весь район. Мы работаем, как работали, и для нас, в принципе, все стабильно. Как в стране стабильно, так и у нас стабильно. Поэтому у нас хорошие люди работают, хорошие зарабатывают, работают хорошие техники. Я доволен результатом сегодня Городилова. И я думаю, что дальше мы будем развиваться. Вот еще покупаем еще одно хозяйство. Поэтому я думаю, что в следующем году мы покажем еще больше результатов. За высокія паказчыкі ва ўборцы зерневых і зернебабовых культур заслужаныя дыпломы, ганаровыя граматы і падзякі ўручылі лепшым камбайнерам, вадзіцелям, аператарам зернесушыльных установак, аграномам. Да марафону ўзнагароджанняў далучыўся кіраўнік камітэта па сельскай гаспадарцы і харчаванні Мінаблвыканкама, прафсаюзнай арганізацыі работнікаў АПК. Словы падзякі ў адрас працаўнікоў нашага краю гучалі і ад ганаровых гасцей свята. Это всенародный праздник. И сегодняшнее мероприятие, которое проходит в Ольхновичах, тому подтверждение. Вы знаете, как приятно, как радостно, когда выходят передовики, когда выходят механизаторы, комбайнеры,
водителей по отвозке зерна. Это говорит о том, что наша страна живет. Это говорит о том, что наша страна на правильном пути. Что касается Молодеченского региона, я как депутат горжусь этими людьми и низко всегда признателен и кланяюсь за их титанический труд, за их подход к данному делу. И самое главное, за то, что они свою работу любят. На галоўнай сцэне ўзнагародзілі тыя гаспадаркі, якія сталі пераможцамі конкурсаў на лепшы падворак, лепшую саламяную канструкцыю і лепшы каравай. Яшчэ адзін значны момант свята – перадача эстафеты правядзення раённых дажынак. У наступным годзе фестываль «Кірмаш» працаўнікоў вёскі пройдзе ў гарадку. Вольга Трубач, Алексей Андрыеўскі, МКТБ.